martangi yang mahita dame ni di batana sumurun sian saluhu naroga imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus tuatai. Amin. Oras malihita saluhuna barita nauli nagabihatan di bata di minggu ta apen na paupaton imana tersura di Rom bidusada ayat 1 ayat 7 songono mahatani di bata. Aku surat tinongos ni si Paulus na posoni Jesus Kristus na terjo gawi apostel jala pinapulik tubulan mamaritakon barita na uli na siyat di bata. Ima di berbagai-bagai hian di akka surat na badia marhiti-hiti akka panulirangna. Tarihot tu anak na Jesus Kristus tukatai na tubuh siapa paran ni si Daud ia daging na gabi terdap anak di bata na marka guguun mangihuton todi na badia dunghehi ibana sian na mate sian ibana hujalo kami asiniroha do tohonan apostel mangalopokon panguloyo di hapor siaon turohani salut bangsu alani warnain sian na sidedonang hamu di jo Jesus Kristus madapotong akan hinakolongan ni dibata jala akan abadia na jinonai na dihutarong asiniroha madihamu do dame sian dibata amata nang sian Tuhan Jesus Kristus ima sahana songon topik ni mingguta tomuma ibana na pinar bagani Jakoba. Dia makadong saha porsyaon adong masada barita na mardonga pudan. Adong masahalak ama curhat tu sahalak padita. Didok amat toma tapat diteng. Nunga 30 tahun na omar minggu. Nunga lubi 30,000 halihud. Jamita hubigi. Alaidang adong nanggusada nakuboto sian isi ni jamitai jaladakui nanggusada natarsurat di dia jamitai jadi dang adong gunana semar minggu ibon ninna ibana ma eso adong nataingot jala so naso adong do gunana hera suada dui ninna ma to matabat dite dungi hera sigma amat dapat dite dang teralusi ibana alahira na hoho may mana hira-hira piga minit dungi dia lusi ma amat tay didok mato-matay ahu piamang nunga 30 tahun nao nang marhasokotan nunga lubi 30,000 hali kwalang loppa-loppa ni inak takku alay satu sadari dakko boto akka guarni nani loppanay jala dakko yung akka aha di baik tusi alay ko boto do takkas ala walang do loppa ni inataki asa marguwang jala sah to sonari sehat huwa porsya jala hurajumi dui alani ima si panganon na niloppani inataki ninna ibana man gabisi mamatay jala diuduti amatapan dite mamuse mandoktu amatay alani maamang hatani di bata dohot habug jomu naroto pertanyaan naromar minggu ubain na satu dikion bui sehat daman jala bui saunari rebe madai pasu-pasu nasihat debatan sudido marlapatan sudido marguna do per minggu miamang marguna roh macah parita nauli marguna roh martangian dungi hohoma amat taing jala sipma ibanan dia makadong saha porsyaon ahadonan lohonon ni
baritai nang di bagasat terputong ido na binasa ni si Paulus turi Rom. Parjurus hali di pukka apostol Paulus do marhite hata dohot surato pata dohot dirina. Dido ibana kengani song natakas na poso ni Kristus Jesus apostol ni Jesus Kristus do ibana. Lapatana di kuari ibana do dirina song sibu barita na uli. Di kuari ibana do dirina ima di son namar hawawan sian na poso ni debata namar lapatan may ima songon pemuda di debata didok di hata gurik dulos namar lapata katuban lapatan na di si ima na ni kuaran na songon na poso ni debata ibana di kuari do ibana songon na poso ni debata dulos ima patuluhon di bagasan nguduna dangadong asidonon na alai songon sahala katuban di gobar hodoi ima sadana uduk tutuan na bahasa didok songoni nakai ngani di goare si Paulus do dirina songon katuban ala naung ditubus ibana gabi songon na poson debata ala hatuban di badan narubi ima na diperjualbelikan pola lo didok rupani molo sada halak hatuban ba buido honota ima nang dituhur jala bui dipajual jual alai las ido sada hina argani trupukod di pasahan si Paulus dia may ima song sada tohonan na di ibana tohonan na tinal lumari dan di angkar ni ibana ala dilo ibana di naung dituhur ni debata naung didunasi debata di karar debata marhite ala ni dosa dohot ala ni hamat yani asamolo di kuari ibana pedirina di son ima hatu basongon na poson debata dulos na kangani na dirajumi ibana di si iman asa nang adong si hasobok kunonna alai dirajumi ibana holat di batalo na puna ibana dirajumi ibana di haporsiai ima habal gaun ni panubusian ni Kristus jadi mulo idok disirpani tohoran na poso ni debata asa nang doon na unang adong nagabi di bagasan sombong manang marrohadiri ibana marhubas alay songot tohonan ima dulo sido hatuban ni dibatado ita buidi dede di sada Korintus bidonom ayat 20 sangat do tohonan do ulan magkubasi di ibana alay arga ibana di tubus tuhani laho mami tohonan dohot ulauni napadua hunan dohonan ni terpukul do tuhita dia makadong asaha pasya asa dihapor siai si Paulus do ima tiki na pinapulik na di ibana di jalo ibana do dua pasu-pasu na sumurung na siya debata dito ibana kain di ayat 5 siya ibana hujalo asiniroha do tohonani majalo asiniroha ima leon ni debata dan dilulu ibana dan alani jasana alai ima sileo leoni debatadui jadi sileo leoni debatadu tu hita tohonani dangalani malotta do alani gugutta dangalani habis hotta alai sileo leoni debatadui alani kot arga tabai tohonani pamilito ni debatai kon arga di hita ido ubanelo naking asa tatomu ibana di bagasan holong ni rohan asa maruja ikon nabina pulik imanak ngani na pinili ni dibata jadi sutung tahilalai sehira kesombongan alai ko beremat taramita papatarami di bagasan hatani Kristus dia may idora na bagas na taidan di ayat 1 ayat opati di ayat 1 ayat opati Jesus anak di bata na gabi colma nakengani nani hatakon na ima songon colma gabi patuluhon dirina
marhite hatutupunay laos di jamitahos si Paulus may iya Tuhan Yesus Kristus nga gabi jolma asa malua hita siya dosa diape kesudido sa tayo ibana alani gabi mate ibana di hobi na silang laho manggat yo kita alai laos hehe di ibana asa siya kayon na idu hitak ngay tayo dama songon patu monan ni hapor siyota mo do si Paulus sa somay rumardo jamita nami mo lang hehe Jesus imana padwa napatulukon nang idut taro ima siyan pupukon hita napunani debatado mo do napunan debata ikodohonot taro di bagasan muruton asa takas data hidup kita inilah hanya milik Tuhan sebab dialah yang menebus kita dari perhambaan dosa menjadi hamba Tuhan. Alani status tanah kengani gawe song hamba manang dulus manang gawe naposun di batang alani laus di situ kita di patuduhon marhiti tanggung jawab do pejuan na satu kita. Tentu saja dia makadong sa porsyang gabi buima tahilala di bagasan ngudutom. Tuhan telah membekali kita dengan kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari anak Tuhan Yesus Kristus yang membekali kita. Itu satu tikion gabi sadatang yang di datang yang somon laho ujang dia ke ulotang. Asa molo tabak KPI songon sadatangi yang ujah di bagasa kita asa takas do di pamiliton do di asini rohani di bata naon tajaro atong dia makadong asaha posya molo apostol Paulus masuarahon asa satu kita manguru di bagasa kategoran haporsyan nama notong jala margugu hita marbarita nauli unang maileita makatidakon Tuhani ay kagugu udo barita nauli diaka naporsea di dibata tayo nga pesalmen 110 pesalmen 10 siya ekonomi hagugu udo hatani dibata jala halua udo diaka naporsea halana porsia ikut do mangulu di bagasa hatan di bata do di bagasa katikon di bata ai hati goran nasid di bata do na bui panguluho kita di bagasa kaporsia ta alani haporsiai jala tatiyo mahdoni alani holong ni di bata tu hita jala taingo maria makadong sa haporsia dang mangulu halak na porsi holan alani guguna sadiri dan mangulu hita molo holan siya dirita sadiri alai holan marhiti asini rohana siya debatado sa bindu asa bui hita batuduhon lomo ni rohani debata imana tajalo sola gratia atau mangulu mahita di bagasa kapor siyaw do di bagasa kolongna tatomu ma ibana di bagasa kasitokan tabaritahon ma barita na uli tusa dok portibion asa mangulu jala asa mandua taingo ma margugu situtudo hatan di batari hita margugu situtudo hatan natazaha ima di nalaho mabaritahon hatanain ay biar mida jahubado permulaan di pasu-pasu asa mangulu mahita di hatani debata amin. Moliati madiko ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na paingoto kami Tuhan marhiti hatam asa tahu kami mangulakoni dohot manomunomo amin.